Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di grup Facebook banyak teman-teman yang bertanya bagaimana caranya mengobati batuk. Kali ini Gareli Herbal ingin berbagi resep bagaimana caranya mengobati batuk. Namun sebelum lanjut jangan lupa like, komen, dan subscribe. Langsung saja bahan-bahan yang harus disiapkan. Yang pertama adalah jahe secukupnya. Yang kedua kunyit secukupnya. Yang ketiga sereh secukupnya. Dan yang terakhir adalah 1 buah jeruk nipis. Kemudian bahan yang pertama dan yang kedua yaitu jahe dan kunyit digeprek. Kemudian siapkan gelas kosong, lalu jahe dan kunyit yang sudah digeprek masukkan ke dalam gelas tersebut. Kemudian sereh yang sudah dipotong-potong masukkan ke dalam gelas. Kemudian seduh dengan air panas yang sudah disediakan. Setelah itu tambahkan perasan air jeruk nipis. Kemudian selanjutnya aduk sampai rata. Kemudian diamkan sampai dingin. Setelah itu minum 2 kali dalam sehari. Dan sampai di sini dulu. Semoga video kali ini bermanfaat. Sampai jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.